Abahlali baseJoe Slovo bathi umlilo owatshisa izindlu zabo zaluthuthu ngo-2018 waguqula impilo zabo unaphakade. Bathi basiwa kwindawo zesingxungxo njengesisombululo sethutyana. Kodwa kusenamhla basaxinge apha. Kwathiwa into eza kwenzeka akuzukwakhiwa kulaa ndawo, bazawuleverisha, akuzuphinda kwakhiwe amatyotyombe, bazawuleverisha kwakhiwe izindlu. Then singamuva size eDelft, sizawuphinda sizothathwa apha sibuyele kwelaa bala lethu. Abahlali bathi imeko zokuhlala zimaxongo kwezi zindlu, nanjengoko iintsapho zabo zisanda nezi zindlu zazenzelwe ithutyana seziqalisa ubonakalisa umonakalo. Bathi xa befuna impendulo behliswa besonyuswa. Kuye kwahambeka apha eminyakeni sibane siyonkqonkqoza kwaHDA koBruce abaphethe uHDA bathi ngoku abasazi basasize njani apha. Bathi nguCity of Cape Town osazi basasize njani apha. Singabanye ngoku sinefamily ezininzi, sinabantwana, akho privacy, kunzima nje kuyilonto. Isixeko saseKapa sithi sinomthwalo wabantu abangapha kwama350,000 anama5,000 abantu abasemlindweni. Bathi ngokomthetho bazonceda abaqale bafika. Sizawuthi gqolo ke uba sibanikeze abantu amathuba ezindlu, kodwa ke eyona ngxaki sinayo ngoku sinabantu ekudala belindile ematyotyombeni, abanye kwi-TRAs bengade bakhawuleze bafumane ngoba siqala ngaba bantu kudala bekhona kwi-database, aba bafike emva sizawugqibela ngabo. Isixeko saseKapa sithi wonke ubani oselungelweni wamkelekile ukuyokubhalisela indlu kwiiofisi zabo nanini na. Thule Joka kwindaba ze SABC ndiseKapa.